Pohor Debbarma. Hwnkhe ani bwrwi ang bazaro thangmani ani bwrwi nogo malai phaiya. O bazar phainai nogo naiphaimani nogo kwrwi bo Sutomora beraina thangmani, Sutomora thangmani iko bini Sutomora ai nogo bwkra para thangmani bwkra soro nogo kwrwi bo biyang nok nokhorwi thangkha. Hwnkhe bo Sutomora thangmani ani bwrwi biyang thangkha ano bo saya, nogo bo saya, keno phano saya kwrwi biyang jani nokhorwi thangkha o para ni bo. Naitugwi naibisukha o para o. Hwnkhe yang buphuru ongkhormani aborok saijama? 25 tarik April mas ni. April mas ni 25 tarik ongkhormani. Hwnkhe tini porjonto maya kho. Rutugwi da naibikha no? Rutugwi naibikha. Thana rogo da thangkha? Thana o thangkha. Thana o thangkha. Hwnkhe thana o thangwi bo sakha, iko thana o simi abo khlai phaikha, tamo thana borok bo tabuk jat se maya kho. Maya kho hinwi sao. Tam rok khaka nwng, mane biyang rogo thangkha, naituk aswk ek mas moton norok naituk kha, hapheno maya, tam rok kwcharna muchung kho? Ang ani luku o ang naituk ani bwrwino, iko maya ba ani luku o jotono iko ani bwrwini no khoj mankhe sabaidi, sai mankhe luku rok hambainai, ani bwrwino khoj mankhe. Chwrai rok to da tong nini? Ani chwrai tongo mangnwi. Mangnwi? Nini hikni mung khe tamo? Konika Debbarma. Bini kami khe? Sutomora. Nini khe? Ani para Joymongo para, Bongsobar Gasoba. Oro nwng nini, mane nini do hamjwk phaikha ta bo na? Hamjwk phaikha. Ayang rok khe sada sakha kok rok bwkra bari? Ani bwkra bwkajwk kwrwi. Hwnkhe ani baijwk tongo, baijwk bo kwrwi, bongbo nok nokhorwi thangmani saimanya. Borok bo saimanya hinwi sao. Borok bo thangmani saimanya. Aboni bagwi nwng lukurokno kisa saijak nangkha na? Lukurokno sajabai ani bwrwi khojma hwnkhe ano ani phone number o contact khlaidi. Ani lukurok ano kisa chubajabaidi. Amtwi rok na? Amtwi rok khe ani bwrwino nukha hwnkhe. Ani bwrwini bumung kha Konika Debbarma. Nini chwrai hwnkhe khoroknwi ta na? Khoroknwi. Khoroknwi na? Do, thik ase.